90.5 FM. Sunquchaykipi, como tú lo querías. Rimarinchik. Tarcisio Quispe chayaykamun ancha ancha uyarinayki qichwa siminchikpi programa regional. Chayaykamun wasikiman llaqtaykiman. Tukuy willakuykunawan rimanakuykunawan 8 sapa punchaw. Kuskachakusun Radio Caliente 106.5 FM sunquchaykipi. Rimarinchik, rimarinchik. Allin tuta wawqillaykuna pallaykuna allin tuta kakullachun llapallaykichikpaq rimakuykullaykichik punta qallariypiqa taytanchikpa sutinpi imaynallam haykallam kakunachkankichik ñariki lluqsiykamullanchikña 8:30 casi en punto kay revista semanal rimariyninchik parte riki kay rimariyninchik informativo yachasqanchik hina riki revista semanal rimariyninchikmi puntataqa qallarirqa chaymanta riki lunes a viernes informativo nisqantawan kichaykullaptinchik kunan kaminallaraq riki una unay wataña riki llamkaykullachkanchik. Chaynaqa riki wawqillaykuna pallaykuna kunallan riki enlazaykusunchik kay FM nisqanman amanaraqmi enlazaranchikchu. Pero wawqillaykuna pallaykuna imaynallam haykaynallam tarikullachkankichik kusisqachu llakisqachu waqasqachu imaynaraq qamkunapaqya allin tuta kakullachun wawqichallay panichallay. Rimakuykullayki ancha anchata llapallaykichikta riki kay wayra wasi uyariqkunata wawqichallay panichallay uyarilachkanki riki kay Huanta lawpi uyarilachkanki kay Huancavelica lawpi Lima lawpi Ica lawpipas riki uyarichkanki kay programallanchikta chayna qampaq riki hatu hatun rimakuykullay kay sumaq tutapi wawqillay panillay. Mana sutin sutinqa riki atimusaqchu rimamuyta porque achka kasqaykichikrayku rikaw ña kunanqa ña enlazaykunchikña kay FM man ichaqa a ver kay hukninta upallaykachisunchik rikaw bien enlazaykunchikña FM man kunan ichaqa ña riki lluqsimuchkanña FM-ntakama kay programallanchik. Bien wawqillaykuna pallaykuna a ver monitoreaykusunchik ya lluqsimuchkanchu manachu ichapas riki huktapas waqakuchkanpas a ver vamos un ratito wawqillaykuna pallaykuna manaraq riki programanchikta qallaykuchkaspaya riki ay taqwichakuykusaq ñawinchaykusaq riki vamos a monitorear cómo está saliendo el programa. Bien wawqillay panillay kaqay lluqsimuchkasqaña riki kay programanchik kay Radio Jarivento 106.5 FM nisqan wayra wasintakama kunan uyariykunchikña. Entonces kunan siguisunchik kay willakuykunawan riki wawqillaykuna pallaykuna kunan kaqay riki paracha kachkan riki chaytan Senami nimachkanchik desde el 19 hasta el 21 de marzo para kanqa costa lawkunapi kay Andes lawpi yunka lawkunapi. Chaynatam Senami willachimuchkanchik chayqa kaqay para ciertotam parachkan kay Huamangata domingotar allin churaramun kunanpas allin churarusqa wakiq lawkunatapas wakiq lawkunaman manataqman chayachkantaqchu riki pero ichaqa allin riki kawsaychanchikkuna rikchaparikunanpaq ratuchallataqmi semana mana paraykamuptin kisuyarusqa riki wakiqqa ya qhawaymuchkasqa puqupakamuchkasqaña bueno pero a veces kay favorecenqachu kay kawsayninchikta icha astawanchu perdichkanpas qamkuna riki chakra runa qhawariychik chakraykichik hinaspa riki willaykamullawachik allintam compañachkan nispapas o manañam nispapas porque siempre rimay karqa hasta kay marzo killa tukuykamam Pascuakama o Semana Santakamam wakiq Pascuawan wakiq Semana Santawan riqsinchik riki entonces chaykamam compañaykunan chaymantaqa. puqupachakunqañam nispa riki aw. Bien wawqillaykuna pallaykuna ari qhawarichkanchikma wakiqkunaq llulluniqllara wakiqkunaq ña puquchamuchkanñama apurawllaman riki kawsaykuna chaynaqa riki kunan wata mikuykullasunchik achka sarata mikuykullasunchik achka kawsaykunata porque kunanqa sumaqllañam chakrakuna kachkan punta tarpuqpaqqa qhipata wakiqqa riki tarpurullanku ñuqallaypa hina tinqa riki uchuychallanpi yanqaña riki aw sunsuyarullan ima tarpukuypas. Bien wawqillaykuna pallaykuna chaynaqa riki qallaysunchikña kay programallanchikta kunan kay imatataq kay ruwarullani ah ya apaqwaychatam. Bien, willakuyman yaykullasunchik, willakuyman yaykullasunchik, manachá ganaruwasunchik hora riki chisina riki aw chisipas ganaruwanchik. A ver, tayta Alan Garciapa ayllunkuna riki yanqaña imanakuchkanpas, fiscal riki chay iskay celularninta taqwichakuyta munan. Imakunataq chay tayta Alan García parlakusqa celularninpi chayta riki yachayta munan y chayta riki yachaspaqa willamuwanchiktaq riki a veces kaykunata wakunata parlasqaku nispa a veces publicaramunkumiki. Entonces chayna uyarinatas mana munanchu pakasqa kananta munan riki chaymi nini riki qayna punchawpas qayna rimaypipas nirqani imatataq manchakunku. Sichum allinta gobernarqa mana imatapas mana allinta huchallikurqachu hinaptinqa riki chay celularninpi huk chuya imapas mana allinqa kakullan. Ah, hinaptinqa imatam manchakunqa chaymi ninchik riki misti rimaypi el que nada debe nada teme nispa riki aw pipas mana ima allin ruraqqa mana ima allin ruraqqa ari mana imatas manchakunanchu. Allin ruraqkuna imatam manchakunqa pero sichu mana allintachu rurachkan hinaspaqa siempre manchakunqami yacharunqaku nispa riki mancharisqallaña kasun igualito pues wawqillaykuna pallaykuna. Kaqa ayllukuna apelaykurunku chay apela chaynata mistirimay churamunku riki apelaykunku chay resolución chay fiscalía autorizasqanta ama chay celularninkunata tayta Alan Garciapata entreganankupaq riki aw. Ah, chay nichkan riki revocatoria del auto apelado por la Sala Superior Penal hinaspa nichkan riki amayá chayta dejachunchu nispa. Ah, imataya pakachkanku, imataya pakachkanku, quizaya kawsasqanpas chaypi kachkan. Ay, chay chaypi kachkan, wawqillaykuna pallaykuna, ayqikusqanpas quizaya chaypi kachkan, hinaptin riki tarirunqaku, musyarunqakum kawsasqanta, ayqikusqanta nispapas mancharisqañapas kakuchkanku. Podría ser, quién sabe. Pima yachan wawqillaykuna pallaykuna. Ah, bueno, autoridadkunaman kayta dejasunchik, autoridadkunaña yachan imayna haykayna ruwaytapas. Ah, llaqtapa favorninpaqyá ruwachunku, justiciatayá ruwachunku rikaw. Kunan Isusiqa yakuta ñawpaqninpi churakuykuspañam chakirunanmanta rimamusaq. Bien. Chaynallataq amenidades, ari kay tayta Alan Garciawan qallaykunchik rikaw. Ñuqay pachaman churanay karqa, hinaptinqa manapas hayparusunchu, mejor ya puntachaykusaq kay noticiata, es quniy quniychalla, calientito. Imaynam papa watya lluqsichkaq hinan lluqsiykamuchkay willakuykuna riki qunichalla. Amenidades, yuyarisuntaq ya yuyarisuntaq, a ver, mayqicham kachkarqa kay kaychapichu. Ah, Día del Artesano. Kunan punchaw kasqa riki Día del Artesano Peruano. Saluditos para amigo, ex promo y paisano y familia y primo. Bueno, chullalla runa achka tituluyuq rikaw. Ah, Silvestre Ataucusi. Ay, kuyasqa warmanaykipaq, ari qam riki artesaniaman dedicakunki desde sunsuykimanta, ari riqsirayki sunsuchaykimanta chayman dedicakunki y kunankamapas hinallaraq dedicakuchkanki, chaqay riki aw kachkan Casa del Artesano. Ah, Casa del Artesano 11 de junio o artesano nisqanpichusmi chay Casa del Artesanos. Chaypi kachkan riki tukuy richkaq wawqichanchik Silvestre Ataucusipa ruraynin y más riqsisqa kachkan, achka riqsisqa ya promocionando. Kay kay foton kachkarqa. A ver, Silvestre Ataucusi vamos a buscar. Ah, nunca he promocionado, pero hay que promocionar pues el amigo, ¿no? Y paisano y primo y llapan titular, aquí está, artesanos. Ah, artesanías Ataucusi. Ahí está su foto. Qayariki retablos, retablos huamanguinos. A ver, más fotitos. Vamos a promocionar a Día Internacional del Artesano, estimado Silvestre Taucusi. Aquí está, feliz Día del Artesano. Ah, kikin fotochanwan Vamos a conocer también, ya está. Ahí está, suma suma fotorikao. Aserichkaqraq. Manachus llaqta masinchikman parecikunchu. Pero ahí está, chaqayrikao. Ahí está, artesanías, artesanías. Turistakunapas risqami, ringuchakunapas rikao. Vamos a promocionar porque es Día del Artesano nomás. Pero manam sapallanchu kachkan artesanonchikkunaqa sapa llaqtapi. Ah, Quinua, distrito de Quinua, chaypis kachkan artesano riki ancha riqsisqanchik. Ah, ayllukuna, riqsisqakuna, ay, famosos, imaninmi kay? Ah, cerámicas Quinua. Ah, manachu wasinchik altunman churanchik wasi qispiypi. Anchaykunata maypim ruramunku? Quinuapimi, wawqillaykuna, Quinua llaqtapi. ¿Ya? Entonces, Quinuapi kaq, a ver, nuestros amigos ceramistas, cerámicas Quinua. Achka kachkan, riqsisqaypas kachkanmi na Quinuapi kaq. Bueno, llapachallanpaq riki, llapachallan. Ahí está Joel Borda, Joel Borda, el famoso ceramista también. Un amigo, un conocido. Payta pues saludaykusunchik, puntataq fiel oyentenchik karqa, kunanqa manachus uyariwanchikñachu, pero igual willaykapullawaychik. Ahí está artesanías Quinua kakuchkan, achka, achka ima sutiyuqkunanchik kakuchkankichikpas. Bueno, en representación de Quinua, Cerámicas Quinua, Joel Borda. En representación de de Tejidos Huamanga, está Santa Ana, barrio Santa Ana, barrio Belén, Tejidos, aquí está el famoso conocido Apique, oh, Apique. Bueno, amigo chapinchaynata ninku, wawqillaykuna, panillaykuna, Acacio, ahí está pues, señora Acacio, Tejidos Ayacuchano, puntataqa kay Belén, Quinuapata, Santa Ana, puro tejido karqa riki, chaytapas imata ruwarun, chinkarun tejidokunapas, sapa wasi wasiypipas karqa tejido, sunsuchkaspa rikuq kani tejiqta. Tejido telar kakuq iskay kimsa sapa wasipi kuna kanñachu, siguiqkunallaña, ahí está pues nuestro amigo Acacio. A ver, otro tipo de artesano tallados. Ah, también familia Pizarro son artesanos, paykuna ganaykunku kay Huamangapaqpas riki, chay famoso ño carnavalón, chay chayta ganaykullanku riki, ahí está la familia Pizarro. Y achka familiakuna, a ver, pikunatataq qunqachkanchik a nivel Ayacucho. Kaypiqa rimarichkanchik a nivel Ayacucho, a nivel regional, wawqillaykuna, pallaykuna, prácticamente un reconocimiento grande a nuestros amigos artesanos. Mistiykuni, artesanonchikkuna mistitanmi rikurunku. Bien, entonces, a ver, llaqtanchikkunapis kachkanmi, riki, ahí está, pues, machuchanchikkuna, payachanchikkuna, artesanos, ay, illarisunchik kay Asabrán, Pablo Villanueva, pay riki tijiykamun sumaqllataña, simpachaykamuchkan tukuy rikchaq alaqachakunata sumiyuchaykipaq, wayqachaykipaq, cartera ninku riki, warmikuna wayqachanpaq, asutikuna, chikutikuna, tukuy rikchaq. Paypas riqsisqa ña, riqsichikuchkanña ya, purikachanñam achka ferias regionales nisqankunapi, pero kachkanraq mana riqsichikusqankunata, pues artesano de Paqcha. Igual alcalde, actual alcalde de la municipalidad distrital de Vinchos, tayta Faustino Flores Meneses, paypas artesanomiki, entonces paytapas felicitaykusunchik ya por ser artesano, y kunanqa riki alcalde riki, el flamante burgomaestre del distrito de Vinchos. A ver, pikunata chay ancha riqsisqakuna, bueno, mana riqsisqakuna kachkan achka achkaya riki, pero kaypi rimachkanchik, hay guitarristas, guitarrista, guitarristanchikkunapas kachkanmiki, ima sutiyuqkunanchik kakunpas, famosos guitarristas. Ñuqa rimachkani artistamantachu, artesanos. Chay guitarra ruwaqmantam nichkani, manam guitarra tukaqmantachu, ya. Es también arte, arte es pues guitarra ruwaypas wawqillaykuna, pallaykuna. Arte, achka ruran guitarrata, ahí está los chilines, los charangos. bandolinas, bandurrias, violines, ¿ah? Son artesanos, arpa ruwaqkunapas, ¿ah? Achkalla achka kachkan riki artesanonchikkuna llaqtanchikkunapi hinallaraq riki aparichkanku, nichkarqanchik machuchanchikkuna, payachanchikkuna a nivel de distrito Vinchos, Socos, saberes productivos, chay programapi perteneceqkuna, amigonchik riqsisqanchik adultos mayores, feliz día qamkunapas artesano kakullankichik rikaw. Hamuchkanña kay feria Semana Santa, chaypi riki riqsichisunchik astawan kay artesanianchikkunata rikaw. Bien, chayllapi tukupasunchik artesanía nisqanmanta, porque chayllamanta rimakusqa hinaptinqa riki watullaykunan qiparirunqa, kunan punchawtaq kasqa Día del Hombre. Ñuqa kiqakuchkarani may qharipa punchawninqa kanchu warmillapa Día del Madre, Día de la Mujer, Día imakunam kan, no, contra el maltrato contra la mujer, contra la explotación sexual, ima sutiyuqkunanchik kakunpas rikaw. Warmikunapaq, qharikunapaq solamente Día del Padrella karqa rikaw. Chaymantataq rikurachimunku Día del Amigo, 1 de junio, julio creo, Día del Amigo. Chay amiguchakunapaya, qharipas warmipas amiguchaq kanmanmi, o amigachapas rika, amiga, son amigas pues, un Día del Amigo. Hinaptin ñuqa siempre mana qhari punchawnin kanchu, pero kasqa qharipa punchawnin wawqillaykuna pallaykuna. Y kunanqa kunan watamantachusmi más riqsisqaña kanqa gracias a las redes sociales, mana chaykunataqa yacharqanchikchu, pero kay Perú suyupiqa mana chay celebración karqachu. Mana karqachu, kunan isusiqa qallaykunqaña, porque kay Perú suyupipas ña huk iskay kunan qallaykunkuña Día del Hombre, qharipa punchawnin. Chay qharikunapa punchawninta huk lawkunapiqa raymisqakuña wawqillaykuna pallaykuna, principalmente por motivos religiosos. Religiosokunas más qharipa punchawninta tanqariq, qharimiki, jefe de hogar, ayllukuna riki nanachikuq, nispa riki chaypi yuyarinmanku kasqa una unay punta watakunamantaraq. Chaynata ninku riki wawqillaykuna según historia. Astawanqa kay América Latina nisqanpi maykunapis ña rayminkuña, imaynam Día de la Mujer, 8 de marzo, 8 de marzo, Día de la Mujer, kunanñataq Día del Hombre, 19 de marzo, yaqa chunka punchawnin maschallanman hapiykamuchkan. Maykunapis ña rayminkuña, qharipa punchawninta, Colombia, Honduras, Bolivia, Ecuador. Chay tawan suyupis rayminku kunan qharikunapa punchawnin nispa. Kunan kay Perú suyupipas ña huk iskay qallarichkankuña. Wataman seguramente miranqa hinaspaqa quizás hasta leykunawanpas ya qhari punchawnin kachun nispa churaykamunqakupas. O Día Internacional del Hombre nispapas, bueno, en fin. Chayqa riki entonces cada 19 de marzo chay riki festejasqaku, raymisqaku kay Colombia, Honduras, Bolivia, Ecuador nisqan vecinochallanchik, Bolivia kay vecinochallanchik, Aymaras, Ecuador hanay law, incluso Inca casta, paykuna riki, ñuqanchik Inca casta, ayllunchikkuna qichwata rimanku, entonces paykuna celebrasqaku, ñuqanchikpiqa mana riki. Chayñataq kaypi Red Católica Mundial, paykunapas ninku riki. Kunan hinatas wañukunman kasqa tayta José. José, pi José. Seguramente tayta José Jesuspa taytan ya. Mana riki físicamente taytanchu yachasqanchik hina riki mana Joseqa churiyarqachu Jesustaqa mana nika, según historia religiosa. Pero ichaqa riki taytanpaq tayta Jesuspas o Señorninchik Jesuspas hapirirqa riki Joseyta rikaw. Entonces paypa punchawninmi, entonces nichkanku wakinninqa Día del San José, chaynataqmi sutinchanku rikaw, Joseytaqa San José. Y wakiqkunañataqsi ama chay Día de San José nisqan celebranankupaq kay 19 de marzo ninku riki Día del Padre nispas huk law suyukunapiqa, principalmente Europa lawpi festejanku, kunan punchaw festejaykunku Día del Padre. tayta San Joseman tupachispanku riki wawqillakuna. Kunan punchaw nacikuqkunaqa Joseykuna riki aw. Hayka Joseykuna kunan punchaw nacikuykunku riki aw. Chaynata riki Día Internacional del Hombre nisqanta riki kay Estados Unidospi celebrasqaku 1992 watamantaraq. Chay watapi Estados Unidospi riki churaykullanku. Kunan punchaw 19 de marzo, Día Internacional de los Hombres. Chaypi riki kay tayta Tomás Wester. Pay riki niykurqa celebrasunchikyá nispa. Pero ichaqa chaymanta suchuykachirqaku kay 19 de noviembre nisqanman. Chayman rikaw 19 de noviembre paykunaqa qharikunapa punchawninmi nispa Día Internacional del Hombre churaykusqaku riki wawqillaykuna pallaykuna. Imarayku astawanqa qarimiki qhari kasqanrayku, wasipa uman kasqanrayku, hinaspataq qaritaq riki aylluta nanachikun, llamkamun, warminta mantienen, churinkunata, hinaspa riki ima sachakuypaqpas siempre qhari riki siempre qhawarichkan chayrayku nispataq rikaw chayna wawqillaykuna panillaykuna rikaw. Entonces kasqa Día del Hombre aw ñuqallayqa siempre quejakuq kani siempre paraspapas warmikunalla punchawnin kan qaripaq kanchu nispa niq kani reclamakuchkaq kani hasta amiguchakunawan amigachakunawanpas y chay kasqaraq kasqataqmi rikaw. Ya, redes sociales chayta riqsirinchik rika imaynanpitaq qharikunapa punchawninta celebranchik kay suqta kachkan rimari. Acá Comité Directivo del Día Internacional del Hombre 2008-2009. Mamallay, mama, hasta Comité Comité Directivo pues kasqa. Comité Directivo Día Internacional del Hombre 2008-2009 chay watapi riki formaykurusqaku paykuna ninriki. Kay punchaw celebrananchikpaqqa suqtam kachkan rimaykuna mayqinsi kay qarim riki umalliq, son modelos positivos. Manamiki necesariochu qhari kanan riki huk nisunchik uma a nivel cine, a nivel política, a nivel deportista, mana, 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 sino como cualquier qhari riki, llamkapakuq qhari, jefe de hogar, chaymanta rimachka. Chaymanta riki contribuciones positivas del hombre hacia la sociedad y la comunidad, la familia y el matrimonio, cuida a los niños y medio ambiente. Chayta riki qatiqnin riki, qatiqninñataq qhari qhariki ayllupa allin kawsakuynintam waqaychan nichkan riki, chaymi mistinpiqa nichkan centrarse en la salud y bienestar social, emocional, físico, espiritual. Chaynata riki qharikunapas discriminasqam kanku riki, kunan astawan chay feminismo nisqawan qharikunaqa riki astawan sarutiakusqañam riki. Chaymantaraqtaq nichkan kay uranpi mejorar relación entre el hombre y la mujer imaninan chay qhari warmi miki chaylla. Chaymiki hasta historia bíblica, historia religiosa cristiana chayman hina warmiqa riki waqtachanmanta rurasqa kasqa riki, costillita, costillita. Chaymi costillachaymi ninku qharikunaqa warmintaqa riki. Entonces, igualdad, igualdad kaypis nichkan riki mana qhari qharilla nin, sino chay igualdad chaqay masta riki chay género, género nispa warmita tanqaqkuna pues kay Día de Internacional del Qhari, hablando de Qhari, Radio Qhari. Entonces, wawqillaykuna, pallaykuna, chaynata riki kaypi nichkantaq tukupanapaq rikaw qharikuna kaptinmi kay pachapi imapas allinkuna kan, más seguro y seguro nispa rikaw, son cosas, son cosas. Chaynaqa kasqam Día Internacional del Hombre wawqillaykuna pallaykuna. Chaynataq riki kunan punchawta hinataq riki nacikunman karqa tayta José Gabriel Condorcanqui, aw pay riki nacerqa riki como kay Surimana Canas nisqan lawpi o Cusco lawpi rikaw. José Gabriel Condorcanqui Noguera chaynam llapan sutin, más riqsisqa como Tupac Amaro segundo riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaynata riki huk 18 de o en mes de abril, abril exactamente mana ninchu, pero abril killapi riki hapiykullasqaku. A ver, 19 de marzopi nacikurqa en 1738 chay watapi Cuscopi. Chaymantaña chay hapirachikurqa abril killapi, hinaspañataq riki wañuykachinmanku kasqa kay 18 de mayo de 1781. Jovenllata riki payta wañuchirqaku riki wawqillaykuna pallaykuna. Ese es José Gabriel Condorcanqui Tupac Amaro segundo. Kunan hinata nacikunman karqa rikaw tayta San José, José Gabriel Condorcanqui, claro, chay chiki Josetapas aparqa riki, chaymi nichkani kunan punchaw nacikuqkuna Joseykunam nispa. Joseykuna kunan punchaw nacikuqkuna. Pero manaña kunanqa chay calendariota respetankuñachu riki runakuna riki, punta tayta mamanchikkuna abuelonchikkunam riki chayta respetaqku. Hinaptin kunan punchaw nacikuqkunaqa llapankum Joseykuna riki kaqku, famosos Pepes. Ah, los famosos Pepes. Pepekuna, ah, ya, 19 de marzo. Chaypim chay Pepekuna punchaw. Bien, wawqillaykuna, panichallaykuna, tumpa menos chachu micronchik kachkan, upapallatachus riman, imayna chay, a ver. Bien, wawqillaykuna, panichallaykuna, ahí está mucho volumen, ya también creo. A ver, huk willakuykunamañataq yaykullasunchik, ñariki kunan entregaykullankuña kay Villa Bolivariana nisqan ruranankupaq allpata, kay Universidad Nacional San Cristóbal Huamanga ukupi, chay más riqsisqa como Residencia Universitaria. Chaypi kachkanmiki hatu hatun campo rika, allin hatuncham kachkan, sino que mana sumaq ordenninpichu rika. Entonces nichkan chaypis ruwanqaku chay Villa Bolivariana nisqanta, huk edificiota rika, cocinayuqta, comedorniyuqta, tiyanayuqta, camakunata, cuartokunata, camakunata, sala de estudios, sala de reuniones, camakuna, cuartokuna, chaykunas kanqa riki chay Villa Bolivarianapi. Yachasqanchik hina riki hamuchkanña kay hatun pukllay riki aw kay Huamanga llaqtapaq aw chaytamiki ñaka ñakayta ruegapakuspapuni riki illaspanku chay pasaq autoridadkuna riki qhipikaramunku riki aw. Anki tayta Cusco rimaq mana munakachachkarqachu riki aw. Imayna haykaynapas tayta Juan Carlos Arango riki tanqachallachkan chay actividadninchikta. Mayna allinraq kanman iskayninku tanqaptinqa. Cusco rimaq mana munanchu riki aw. Peleakunku hasta kay Estadio Leoncio Pradomantapas. Manam chaypiqa ñuqam ruwachisaq. En fin. Entonces, ña riki ruwanqakuña, ña entregaykullanña, incluso punta rumitapas churaykunkuñachusmi icha kay entregasqallanchu, entregasqallanmi aw. Entonces, kay punchawkunacha qallaykunqaña riki chay ruray, chay Villa Bolivariano, tin chay hatun pukllay tukurunqa, chay pukllaykunaq tukuy rikchaq chiqa chiqa pukllayqa. Entonces, carnavaltam pukllay ninku. Carnaval pukllaychumi, es una actividad cultural, mana pukllaychu riki aw. Pukllay nisqan sutincharun carnavalta. Kay pukllayqa riki ruyruwan pukllay, ruyru hatikachay, ruyru laqyay, puytikachakuy, o umallawanpas chay ajedrez nisqankuna, hay pues deportes mentales, juegos de mesa. Juegos de mesa pues riki pukllaymi, pukllaykuna. Entonces, tukuy rikchaq riki aw, kallpay allu carrera caballo, chaypas pukllaymi aw, ruyru hatikachay más riqsisqa como fútbol, pukllaymi chaypas. Ama huknin riki boli aw, ruyru laqyay aw. Entonces, chaykunam chaymi chiqa pukllayqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Falsamente carnavaleronchikkuna pukllay nis churaykun carnaval tusukuyta, eso no es pukllay, eso es una actividad cultural turístico wawqillaykuna pallaykuna. Yapamanta rimarispaqa. Entonces ña kunan punchaw chawpi punchawta chaqay entregaykullanña rector de la Universidad Nacional San Cristóbal de Huamanga. Ninriki kay Bolivariano 2024 paq apurawchallam ruwarunqaku rikaw ña contratayku incluso manamiki kay qullqitaqa gastanqaku kay municipio patachu manam riki kachkanmiki especial qullqi riki kay ruwanankupaqqa. Como municipio simplemente qhawarinqa allin qhipisqa kananpaq como uma tanqarinqa chayta rikaw. qullqiqa hamuchkan riki especial kay pukllaykunapaq, wasi ruraypaq, kay Villa Bolivariana nisqan ruwanapaq, chay hatun pukllananku chay estadios nisqankuna ruwanapaq. Chaypaq riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces allinmi ñuqamantaqa wawqillaykuna pallaykuna, chayllawanpas riki mejorasqay kachun kay universidad. Wak residencia una unay laqlay laqlay ñuqapas warma kaspa yaykuq kani wak residenciaman comedorninmanpas hinalla una unay wataña. Tenqa chayllawanpas modernizakurunqachik kay más riqsisqa como residencia rikaw. Tikrakunqa chay qhipataqa riki residencia estudiantilman. Chaypi warmakuna samapakunqa, kunanqa nusqayku warmallapaq samapakunanpaq kachkanpas, kunanqa edificiokunata ruraykachipunqa iskaychata rikaw, iskaycha chukchallachu, bueno, imayna chay planochapi kachkanpas. Qhawachaykunchikraqchu, chaypi edificiota ruraykapunqa, chaypi achkalla achka cuartokuna kanqa. Kanqa riki nisqaypi hina cocinan, hatun cocina, modernas cocina, chaynataq riki comedor, comedorpis hatu hatun moderno kanqa. Y chayñataq riki parlarina rikaw, ima ninchikmi chay mini auditorios o salas de estudio, salas de reunión chaykunapas kanqa. Ten kay laqlay laqlay punkunkunapas wichirisqaña, total kay residencia estudiantil wawqillaykuna pallaykuna, warmakunas wakiqa qullqichankuwan punkukunatapas allichachillanku, porque chaypi yachanankurayku un caos kay residencia estudiantil wawqillaykuna pallaykuna, ñuqapas chayman yaykuq kani warma kaspay, mana yachapakurqanichu, eso mana yachapakurqani, pero yaykurqani, porque chaypi warma masiykuna kasqanrayku tareata ruwasunchik, hamuya visitame, hamusaqmi nispa yaykurqani, achka kutita yaykupayaq kani, caos. Yaqa ukucha wasin chay cuartochakuna riki. Entonces quizás kayllawanpas riki modernizakunqa, entonces kapuwasunchik riki un moderno residencia estudiantil kay Universidad Nacional San Cristóbal Huamangapi estudiaqkunapaq, especialmente chiki foráneos ninku huk law llaqtayuqkunapaq riki chaypi yachaspanku estudianankupaq, y quizás más cuartokunapas kanqa riki kunanmanta, kunanqa no sé hayka cuartollachu kachkanpas, wakin cuartokunaqa wichirisqakunalla nichkan kikinkuna allichaykarinku yachanankurayku riki. Bien, wawqillaykuna, allinmi, allinmi, allinmi chay ruray. A ver, chay haykapitaq estadiokunata ruraykarinqaku. Ah, chaymanta construcción, aw. Construccionmanta rimaspaqa, a ver, kay kaypi kachkarqa, chay huk chantawan qhawachariykusunchik. Ah, ña, chisi rimarqaniñachusmi, pero igual yapachaykusunchik ya kaychu chay, manam kaychu. A ver, a ver, ¿dónde está? ¿Dónde está ese esa partecita? Mayman chay naruni chisi kaykunata rimarqanchik. Ah, kaychu man Abraham kayqa, Abraham nunca mueres. Ah, kaychu, kaychu, kaychusmi. Nada. Maymantaq chay churarullani. A ver, ¿dónde está esto? Creo. Ah, no, no, este es otro, este es otro, este es otro. Ahí está, ajá. Kaqayrik estadiopas riki, estadio chayllamaña yapachaykusunchik. Kay estadiotapas ruwachkanku chay Villa Bolivariana chay pukllanapaq hinami kaw. Chay Villa Bolivariana imapaqmi ruwachkanku kay Juegos Olímpicos nisqanpaq riki. Entonces, kaqay kay kunanpas estadiotapas avanzaykullachkanku. Estadio Las Américas chayta riki apuraman tukunanku kunan wata chay pukllanankupaq, porque wak Estadio Las Américas nisqan kachkan destinasqa kay hatun pukllaypaq riki. Chaymi chay hatun pukllay kunanqa Andahuaylaspitawan suticharun hatun pukllay nisqa carnaval tusukuyta. Kunan isusqa riki kay hatun pukllay riki, aw, tukuy rikchaq pukllaykuna kakun chay chiqap pukllay. Tusuy pukllaychum chayqa riki es una actividad cultural ancestral. Aw. Bien, entonces carnavaleronchikkunata piñachichkani. Wawqillaykuna pallaykuna kay Estadio Las Américas nisqantapas avanzaykullachkanku kaqay kaypi ñamiki llapa columnakunata plantaparusqakuña kaqay ahí está. Construcción avanzachu kaypi plantaparusqakuña. Vaciachkankuña kampas incluso kaq kaypi nachankunatapas chay tiyanachakunatapas kaqay kaypi grada gradachakunata ruwachkasqakuña chaytapas avanzachkasqaku allinmi allinmi avanzachunku chaypi riki chay hatun pukllay kanqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Wakiqtaq Huantalawpi riki porque nichkarqanchik Quinoapi kanqa ceremonia, Huantapipas kanqa wakiq pukllaykuna. Ay kay Vinchos, Vinchos Mayo o Cachimayo más, Vinchos harqanay. Kay Cachimayupipas igual kanqa pukllaykuna, pero ichaqa Huanta ukunlawpi mayupi chay canotaje nisqankunachi kanqa posiblemente. Ojalá ama chaypi pararimunmanchu, ama lluqllarimunmanchu, accidentekunas karunmanmi. Entonces chayñataq riki Leoncio Pradopi kanan karqa, chaytapas riki kay Oscorimanmiki qichurullan, nas mana munanchu quyta riki chaypi chay ruwanankupaq. Hinatinqa universidadpi hinallachu ruwanqaku imaynaya, posiblemente kay punchaw entregaykuptinku chaypi riki huk moderno estadio. Allin ñuqamantaqa universidadpi kanman riki kimsa estadio riki, kanmanña riki estadio Leoncio Prado, kanman estadio waka Cumaná, kay Maracanataq kitaruwanchikña, manaña kanñachu. Y kanman riki huk estadio universitario, kimsa estadiokunaña kanman riki chay pukllana, kunanqa Leoncio Prado y waka Cumaná nisqallan kitanakuy riki ima actividadpaqpas, principalmente kay deportiva nisqanpaq, a veces ni prestanakuytapas munankuchu, sasa prestaypas. Bien, más rimari wawqillaykuna pallaykuna, chayñataq riki, a ver, huk rimaykunañataq, a ver, imachatataq kaypi rimarisunchik. Hina construccionmanta rimaspaqa kay kaypi kachkarqa. Ah, ya, kayta rimarisunchik riki, pero kayqa mana Ayacuchupaqchu, mana Ayacuchupaqchu, hinataña rimaykusunchik Limapi riki wawqillaykuna pallaykuna, Limapi kayqa pasakun. Ima, astawanqa kaypiqa manam riqsinchikraqchu, pero kanmi chay mini market nisqankuna, kay 28 Juliopi chay parque cercankunapi kan mini market, wak igual wak asamblea nisqanpi kan mini market chayna sutiyuq. Imanantaq chayqa mini mercado, o sea, uchuychalla mercadocha ninan rikaw. Chayman yaykunki chulla runapa nallan rikaw, localnin, chulla runapa tiendan nisunchik ya, o quichwapiqa chulla runapa hatun. Y chayman yaykunki tarinki tukuy imata rikaw, galletachakunata, tantachakunata, aceitechakunata, golosinas, tukuy rikchaqta rikaw, munasqayki chay tarinki rikaw. Chaymi chay mini market, más que nada kay mikunakusakuni, as productokuna rikaw. Y kachkanña riki kay Huamangapi kaqaya Plaza A, Plaza 4, Plaza 4 chaypis kachkanña, chaytapas yayku, mana ñuqallay kunankama yaykuniraqchu, pero punkuntaq pasapayani. Chaypis kachkanña riki, incluso estacionamientoyuq rikaw. Y kunan riki nichkanku kanja waka San Juan lawpi Grifo Chakchipi, ex Grifo Chakchi, chaypim kanja huk Plaza B nichkanku rikaw. Entonces ancha mana riqsinchikchu Lima riqkunaqa, ñuqallay hina purinkichukunaqa riqsinkichikcha, ñuqallay suq yaykuruniña riki Limapiqa, naman rikaw Mercados Metro, Supermercados Metro, chayna mas riqsisqa, Supermercados Wong y Supermercados, apellidom chay Wongqa, mana Wong, kunaqa huktaña pinsamuchkawaqchik. Chaynataq riki Yoquei Plaza o Plaza Vea, más veces como Plaza Vea, chay mercadokunas yaykunima, yaqa llapanmanmi yaykuni. Qhawaq riki, mana qhawakunapaq hinaya rikaw, qhawarinki, a veces munaspaq rantinki, munaspaq manataqya rikaw, pima obligasunki chaypi rantinayki. Qhawakunkiya chayqa riki huk llaqta hina, huk ciudad hina wawqillaykuna, estacionamiento, ukun purikunki tiendan tiendan. Kunansi ruranqaku huk supermercado wak Olivos nisqanpi megapolvos, kunanqa rikurimuchkan huk clase mercado. Mas riqsisqa chaqay. Wong, Metro, Yoquei Plaza o Plaza Vea, chaymanta chayllachusmi, chaymanta riki waka na puneñukunapa, puneñukunapa mercado nika kachkantaq. Wakachina, kachinachu ima sutin chay mercadonku, chay rikaw. Entonces chaykunalla riqsisqakuna, allin hatunsun chay puniñukunapapas mercado, wawqillaykuna, machulla y machu, imansi kay mercado Santa Clara, mercado 12 de abril o mercado Neri, pupunmanpas haypanchu wawqillaykuna pallaykuna, modernos mercados, más machusukuna, estacionamientoyuqkuna. Ari kanman chay mercadokuna wakiq lawkunapiqa taksaniqkunalla, pero chiqap chay central nisqankunaqa machulla y machukuna wawqillaykuna pallaykuna. Kunanqa rikurimuchkan megapolvos, chay polvos azules nisqanta chay copiachkanku rikaw, polvos azules, polvos morados, polvos rosados, ima sutikunata rikurichimurqakupas mercadochakunata riki Limapi. Chaymanta kunanqa rikurimuchkan megapolvos, un supermercado. Haykas cuestan chay mercado, chaypiqa chullallamik dueño o sociollamik dueño, es una empresa, pues empresa, a ver, pis chay invertironman 300 millones de soles, a ver, qam qullqichay kanchu chay 300 millones, ñuqallaypaqa ni imachallanmanpas haypanchu ganakusqayqa. Pero 300 millones de soles pa chanin kanqa chay hatun supermercado. Hayka tiendataq chay ukupi kanqa? 1500 tiendas. A ver, 1500 tiendata huñuri o kioscokunata ñuqanchik riqsinchik kiosco nispa rikaw, kiosquitos. Vinchospis kachkan mercado rikaw, mana nunca utilizana, elefante blanco. Chay ukupi dividisqachami kachkan riki, kaymi puesto 1, puesto 2, puesto 3, chaynami kaw. Entonces, a ver, 1500 tiendas hay chay rakinaruy. ¿Ah? Mayna hatuntaq wawqillaykuna pallaykuna. Machullay machu rikaw. Incluso escalerayuqkuna, escaleras eléctricas nisqanniyuqkuna, alto pisoman qispirunki, altomantapas qhawakamunki, sumaq chay chayman yaykunapaq, qhawakunapaq hinaya. ¿Ah? Entonces, a ver, ima tiendakunataq kan? Chaytañataq ñawinchasunchik, qallaykunqakuña riki megapolvos nisqanta, watamansi funcionanqaña famoso megapolvos, un supermercado más hatun riki kay wakiqkunamantapas nichkan rikaw. Chay presidenta del directorio Megapolvos, María Peralta, payriki ña entrevistaykamun hinaspa nichkan riki kay 2025 paqmi ña funcionanqaña, o sea, watapaq. Megapolvos, un super moderno, Limata rispachik yaykusaq riki qhawamunaypaq, qamkuna willamunaypaq rikaw. Maypis kanqa, a ver, Megapolvos, cuadra 57, Avenida Alfredo Mendívil, acá Los Olivos nisqanpi rikaw. Chaypi kachkan riki Megapolvos, primer centro comercial más grande con 1500 tiendas. Ah, chaypiqa estacionamiento, o sea, carro sayanan, carro chayqa rinki, chaypi sayachaykun carro chayqa. Chay sayachayka cuidasqa, no yaykunki rantipakuq riki. Rantipakuq yaykunki todo nacha tanqakustin, carretillachata hina tanqakustin, especial riki rantipakunapaq. Chay tanqakunki, hinaspayki chaypi hasta warmaykitapas ukunman churaykuspaykiqa tanqakachakunki rikaw. Y chaypi kanqa restaurantes, chaypi kanqa gimnasio, chaypitaq kanqa conciertokuna ruwanapaq camponpas, o sea, es un monstruo, nisunchik misti rimaypi rikaw. 10,000 metros cuadrados, ¿ah? 10,000 metros, un cuadra entero, wawqillaykuna, 10,000 metros cuadrados. 1000 metros, 1000 metros, a ver, parque say rikaw, parque pues taksallarasun quedaron, ¿no? Ah, chayñata riki rimarisunchik mayqin mercadokunataq kachkanña chay hatun matun mercadokuna. Ah, Yoki Plaza, Yoki Plaza, haykapim kachkan 170,000 metros cuadrados. Plaza Norte, Plaza Norte kachkan, 150,000 metros cuadrados. Mega Plaza Independencia, Mega Plaza Independencia, 110,000 metros cuadrados. Real Plaza Puruchuco, chaypi kachkan 21 malls, o sea, 21 tiendas, hatun tiendas, con 126,000 metros cuadrados. Plaza San Miguel, kaypi riqsisqa, chay San Migueltapas riqsini, 128,000 metros cuadrados. Minca, Mincapas kachkanmi, supermercado Minca, 120,000 metros cuadrados. Aunque manas llapachallantata utilizachkan, la mitad utilizan. Chaypas de Grupo Centenario, hatun empresakuna que son centros comerciales, mega tiendas, pues. Mall Aventura Santa Anita, chaypas kachkanika 130,000 metros cuadrados. Mall del Sur, chaypas kachkanika 35,000 metros cuadrados. Mall Aventura Arequipa, Arequipa llaqtapipas kachkasqaña hatu hatun rika, Mall Aventura Arequipa, distrito Paucarpata, chaypi kachkan 100,000 metros cuadrados, 100,000, entonces kayqa 10,000 niwachkanchikchus. A ver, vamos a rectificar. 300 millones, 150,000 tiendas, 3 pisos, sí, 10,000 metros cuadrados. 10,000 metros cuadrados, ¿ah? Machulla, machukuna, chay tiendakuna, wawqillaykuna, pallaykuna. Bien, chayta dejarusunchik chay tiendakunata allin qullqiyuqkunaq ruwachakullanku ñuqanchik riki apenas tiendachanchikta ruwachayku uchuychallata ni 10 soles, 10,000 solespa chaninpas kan tiendanchikkunaqa. A veces feriaman apachakunanchik, haykapan chanin mercaderianchikkuna, baratito nomás. A ver, paykunapaq haykapa chanin tienda kasqa, 300 millones nichkanchik, 300 millones de soles. Ah, bien, mamallay mama, uraqa ganawachkasqanchik Arequipa lawpis wawqillaykuna pallaykuna yaqallariki carrontin wichikuykullanku carretera ukuman ripukullaptin raqrakuykuspas iskayman pakikuykun wawqillaykuna pallaykuna carretera uran lawriki qaqaniq kachkan hanannin qaqa yachasqanchik hina riki chaynatam kay ñanninchikkunaq puri ñanninchikkunapa purinanqa riki aw imayna ñanninchikkunaq purinanchikpaq aw y maypi chaypipa riki aw kay Vinchusman rinallapis kaq manami pampachallantachu richkanqa aw qaqa chawpichankunata urqu waqtachankunata anchay riki waqta riki wawqillaykuna pallaykuna chay carretera chaqay pakikuykusqa chaysi mana kanchu pase kamas carrokuna purichkaptinsi chay pakikuykusqa hinaptinsi ñaka ñakayta antes carroyuqkunapas chaymanta ayqirullasqaku. Ah, chaysi riki nichkan a conductores se salvan de milagro de morir nichkan wawqillaykuna machullay machukunata llikikuykullasqa. Ah, entonces mana pase kanchu kay Arequipa lawpi. Ah, más detalles nisqanta paqarinpaq riki lluqsimuchkanqa maylawsi chay hayka kilómetros o hayka metros chay pakikuyku qhawasqaymi naqa machus yaqa cuadrantinchusmi pakikuykusqa mallay mama. Chayna kachkan sasachakuy Arequipa lawpipas wawqillaykuna pallaykuna. Chayniñataq riki Chancay, Chancaymanta kay willakuy chayarimun. Chancaypiñataqsi yaku timpukuchkan mamallay mama imataq chayqa. Ay, lamar qucha patanpis yaku timpukun wawqillaykuna pallaykuna manachum a ver manka papa manka o muti manka chay kunyaykuptiki timpukun anchaynas wawqillaykuna pallaykuna timpu tiyakamuchkan. Chaysi mana yachakunchu ima hayka kasqan. Chaytaq riki musyarunku chayman bañakuq riqkuna, bañakuq riqkunaqa riki siempre imatapas qhawakachakuchkanku riki aw chay chay cercantapas pasarqaku hinaspa tarirunku yaku timpuchkaqta. Ah, mana yachakunchu chay yaku timpuchkan rupaspachu icha chay ukumantachum chay gas nisqan mana gaseosapas talliykunku o cervezapas talliykuptin timpurimunmi pusuqaramun riki icha chaynachu kachkanpas uchu chay chay ukuchu raqrarunpas chayninta lluptimuchkanpas icha ñuqamanta nini icha volcanñachu ukunpi kachkanpas hinaspa chay ña pawakachamuchkan chaymantaq poco a poco ninapas pawaramunqapas. Chaytan sutincharqanku extraño fenómeno. Imataq chay extraño fenómeno wawqillaykuna? Playa de Chancay chay pasakuchkan chay Chancaypimi justo rurachkanku chay megapuerto Chancay nisqantapas machullay machu buquekunap chayamunanta rikaw. Entonces chaypi volcán tuqiruptinqa chay megapuerto Chancay yanqapaq karunqa rikaw. Bueno, imaynay manay sintiwikuna riki qhawarichkanraqchu taquchaqa ni autoridadkunapas autoridadkunaqa imas chay temporunqa playa qamkuna imayna mana criwachkan chayqa llulla chayqa nispa igualito autoridadkunapas nichkanku chaysi mana ima autoridadpas rimarinraqchu chaymanta. Seguramente más videos, más kayna fotokuna, videokuna purikachanqa chayraq riki autoridadkuna a ver qhawachalkamusun ciertochu chay icha yanqapas nispa qhawaq rinqaku chayraq riki a ver especialistakunapas rinqaku chayraq kay kay punchawkuna riki yachayta qumullawasunchik rikaw. Chaysi yakus timpuchkan no se sabe qué químico es nichkan riki químicachu ichapas chay lluqu timpukamuchkanpas icha chay aguas hervidas nisqanchu chay chayninta pasachkanpas chay tubukuna hina chayta pawa imamuchkanpas mana yachakunchu wawqillaykuna pallaykuna chaypis kanmanmi chay chay ukuntapas tubo lamar quchaman richkanpas chay pakikuruptinqa chayninta riki lluqsimuchkan chay qacha yakukuna posiblemente kanmanmi. Pero chayta ya autoridadkuna chayninta riki chay yachaqkuna chay científico nisqankuna o investigadores o expertos o peritos no ima sutiyuqpas porque a veces sutikunatapas churakunku riki según yachaysapa kasqankuman hina tinqa paykuna chik willarimuwachkasunchik riki wawqillaykuna pallaykuna. Porque kaytaqa grabarunku chayman bañakuq riqkunaya hinaspa chaqchuykaramunku yakun timpuchkan kay Chancay playa lawpi chay el puerto nisqan lawpi puertoqa riki chay Chancay megapuerto Chancay chay cercachallanmi. Hinaptin riki mancharisqa kachkanku riki bañistakuna principalmente chay bañakuqkunaya paykuna riki playallapiña qalalla muyuriqkunaya. Entonces, seguramente kaykunamanta más willakuy kay hamuq punchawkunapi kachkanqa rikaw. Chaynata riki más willakuy wawqichallay, panichallay, mama Boluartespa riki kakullan hayka relojnin kasqa nichkanmi. Achka relojninkuna maytaq chay mama Boluartepa relojnin mamallay mama huklawmanta pasarusqa. Ah, kaqaya. Ah, mama Boluartepa riki achka relojnin, chay relojmanta mana tukuchkanchu riki rimay wawqillaykuna pallaykuna. Ah, porque ñuqa pinsarqani, lliwpas pinsarqanchik chullalla relojnin kasqanta, valorizado en 19,000 soles, chullalla reloj 19,000 soles. Chaymi así nichkarqaykichik ñuqallaypaqqa reloj chayaq karqa 1 sol, 2 soles, 5 soles chanillanmi. Puntata warma kaspa utilizaq kani, kunanqa celularllapin reloj kaptin ni utilizanchikñachu, rika wakiqkunaqa quizá utilizankichik, gustankichikpas, ari relojniykunaqa chay laqlachakuna hinallama kachkan, hasta regalawasqankunapas adornopaq hinallaña. Ma pero no, ni mayqinpas pasanchu ni 10,000, 10,000llatapas o 10 solesllatapas, mana 10,000 exagera, ni 10,000llatapas pasanchu, 10 solesllatapas. Semejaya pantachkan 10 solesllatapas, ni 20 soles chaninpas kanchu relojniyqa. Pero kay mama Boluartepa chay Rolex nisqan reloj hayka cuestan 19,000 soles, wawqillaykuna pallaykuna. Pero manas chullachallachu. Lliw piensarqanchik chullalla chay relojnin 19,000 solespa chanin kasqanta, mana kachkansi 15 relojninkuna. Chayta sapa fotopi, sapa qatiparunku rikaw, curioso kanku rikaw. Sapa conferencia de prensa, mensaje a la nación, actividades presidenciales, tukuy chayna titulukuna kachkan chayman riki mama Dina Boluarte lluqsin rikaw. Hinaspa chaypi siempre que makinta kuyuchispan rikaw, chaypi sutilla makintinta riki grabanku y chaytas qatiparunku hinaspas hayparunku de que 15 reloj kasqanta. A ver, 15, 19,000, chunkallapiraq, son 190,000 más 90,000, más de 200 y picos. Chaysi riki kay Ministerio Público kunan qallakuykunqa investigayta imaynanpitaq tanto tanto preciopa chanin relojniyuq kay mama Boluarte. A ver, huk kikinpa sueldon, kikinpa sueldo 15,000. Huk killa sueldonpa chanin chay reloj wawqillaykuna pallaykuna. Ñuqanchikpaqa chay 19,000 solesqa riki ni watantin sueldopas haypanchu. Ñuqa tupuni sueldoykunata haypanchu, wawqichallay panchallay. Chaynamanqa. Qamkunapaq astawan chakra ruwachiqkuna astawan, quizás wak empresario qullqisapanpaqpas. Bien, chayñata riki kay mama Boluarte wawqillaykuna pallaykuna huk leyta riki hurquykaramun. Hinaspa riki nin genericokunata rantikunaykichik urgente hasta 31 de julio. Obligamuchkani 31 de juniokama rantikuychik chay genéricos nisqan, chaymi chay baratopi chanin rikaw. Tinmi chayta nichkanku, manam chaynachu. Farmaciakunaqa librem ima hayka rantikunankupaqpas. Chaynata riki Raúl Urquizo, decano Colegio Médico del Perú, nin riki, mama Boluarteqa burlakunchu imaynataq chay. Farmaciakunaq privado, riki, imayna chay obligacionkunaq kanqaqa. Hinaspapas iskay kimsa killachallapaq. Ñataq chay iskay kimsa killaqa pasamuchkanña, ña decretaramunña, killaña pasarun, imapas kanraqchu. Iskay kimsa killa ratulla pasarunqa hasta julio killakama. Tinqa imapaqtaq chay servirukun nispa nin wawqillaykuna. Wakiqñataq nichkanku 70% nisqan hampikunas kanan genéricos y chay 30% ñataq kanan medicinas de marca, pero chay fabricamuqkuna, chay hampi fabricamuqkuna, chay wiraquchakunamiki ima sutiyuqkunataña chay chulla hampillata riki rikurachimunku, sutillan churaykamunku riki, suma sumaq sutichakunata y chaylla huk marca, huk suti, huk suti, huk suti, huk suti. Genérico maskaykunki, más barato riki, genérico nisunchik 1 sol chanin, marca 10 soles, chullachalla, genéricopi 1 solcito. Bueno, wakiqpiya chayna, wakiqpiqa más precio, wakiqpiqa menos precio. Pues, ¿no? Una burla nisqan riki wawqillaykuna. Chayñataq riki tayta Alejandro Toledo kay 20 de marzo nisqanta paqarin wawqillaykuna pallaykuna mañaykunqaku prisión preventiva nisqanta por carretera interoceánica. porque kay tayta Toledo kachkanmi achka riki fusionkunaqa, caso Ecoteva, caso Interoceánica, caso Odebrecht, bueno, kachkan riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces kunanqa mayqinmanta Interoceánica, chaymantas paqarin mañaykunqaku prisión preventiva hinaptinri watarunqaku. Hukninwan watarayachkanña uchku wasipi, kunanqa hamuchkan kay caso Interoceánica, chaywanpas watarunqaku. Nichkaniki 36 ya uchku wasipi tiyarayachun nispa wawqillaykuna pallaykuna. Chayñataqriki Limapi chinkarunqaña kay televisión wawqillaykuna pallaykuna, chay televisión analógico ña modernidad kay ciencia kay era digital yaykumuchkanña chinkarunqaña, hinaspaqa kay ñuqanchik lawkunapis chinkarunqaña. Imataq chay televisión analógico? Analógicoqa manachu televisión rantiykunki ima televisiontapas hinaspa prendiykunki antenan churaykuspa, anchaymi chay televisión analógico. Kunansi hamunqaña chay apagón de televisión analógico. Hinaptin imallañam kanqa televisión digital, puro digital, ma digitalqa mas nitiduchata qawakun chay analógicoñataqmi antenata qiwikachana kaq. Ñuqallaypis warma kaspa yuyachkanirqa taytay rantirapuwarqaku televisión hinaptinmi machullay machu kaspita esquinapi churaruspa qiwipayana kaq. Chaypichu chaypichu mana kuyuchiy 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 hasta sumaqcha qawakuna chayllapi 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 pasarachin kutichiy. Hay historias wawqillaykuna kunanqa manan chayna kanñachu. Puntataq machullay cierto machullay machu karqa eucalipto kaspiyku, chaymi plantarayakurqa chay uma champion karqa antena chay qiwipayana kaq sumaq kaptananpaq, chaymi chay televisión analógico. Vinchospipas funcionarqa, Vinchos llaqtapipis funcionarqa chay televisión analógico, kunan chaykunan chinkanqaña, imallaña riku kunan kanqa televisión digital. Chaysi kay diciembre 2024 nisqan kay Lima y Callaopiqa manaña kanqañachu kay televisión analógico, solamente televisión digital. Entonces sichu qampa kachkanqa chay televisión analógico nisqan hinaptin kachkan riki kay maquinachakuna, uchuychalla cajachakuna, chay convertidor de televisión televisión analógico a digital, chaynakunaña chaykunaña rikurimuchkan riki kanman convertorkuna, son taksa cajachakuna. Chay cajachakunatam conectaykun hinaptinqa convertikurunña riki. Hay conversores de señales, conversores radiofrecuencia, imakuna tecnologiapiqa riki imapas qiwinalla wawqillaykuna yachaqkunapaq. Ñuqanchik simplemente rantiykamus pero conectaykachinchik, pero yachanataq ya, a veces mana yachaspaqa imatapas rantiramunchik hinaptinqa funcionanchu riki. Entonces ya viene apagón del televisor analógico hinaspaqa kay Lima Callaopi qallakuykunqa hinaspaqa lliw chapiña a nivel nacional watakunapaqqa, porque kayqa diciembre killakama o diciembre killamanta qallakuykunqa riki Lima Callaopi. 2025 piqa kay Ayacuchopis maykunapis qallakuykunqapas, hinaptinqa manaña kanqañachu chay televisión analógico, manaña. Chay antenachawan ya kunanqa puro puro chip, puro ima ninkun chay caja detector de televisión digital ninkuchu. Wakinnikichikpa kan riki chay televisión digital chaskiq manachu, chay TV cable, TV cable ninkuchu. Más o menos chayna yaw. TV cable huktaqmi cablellawan funciona. Eso también es otro tipo de televisión, cablellawan funciona. Llaqtanchikkunapi imaynam televisor satelital, más o menos chayna chay televisor satelital. Deco ninku rikaw, codificador. Chayllawan funcionaqkunaña rikan, famoso deco. Entonces ya viene apagón de televisión analógico Lima Callao wawqillaykuna panichallaykuna. Chaynaqa rikaykamalla rimariy karqa, kachkanraq achka rimariykuna, pero ñam hora ganarullawanchik. Ay, puchakuta pachakusaqña ya. Paqarinkunaña rimarichkasunchik wakiq willakuykunatapas, porque horamiki aschallayaron riki haypanñachu. Bueno, a ver, rimakuykullay, ichapas kachkan saluditos. A ver, vamos a buscar saluditos para los amigos. A ver, ¿qué dice? Manachus kanchu saludonchikkuna imapas kanchu, ¿qué está pasando aquí? Chamalta qawachkani. Ah, no había oyentes, ¿qué vamos a hacer? No tenemos oyentes, wawqillaykuna pallaykuna. Ah, saludos para Rogers Parión Aventura. Ah, sí tenemos unos 10 oyentitos. Bueno, con eso qaripuchakullasqa wawqillaykuna pallaykuna rimakuykulla llapa challaykichikpaq paqarinkama. tutamantakama.